NSCN K Khango pra contractor ke rule hoge death sentence dibole koa opor Dimapur Ao Youth Organization pra asurit hua koi kena Angami Youth Organization do community laga ekta apex body hua nimite tai khan khota kuri kena resolve kuribole place te ase koise. NSCN K Khango pra Naga manu ekjun ke jobordosti extortion kuri kena death sentence issue kuria opor koise ki enika khota do Naga society de nadikhe aro forefathers khan pra sacrifice kuria ke hisab nakuria koise. Organization koise ki duita side pra bi enika larai kuria pra Naga society de jamela anibo. Ceasefire Monitoring Group aro Ceasefire Supervisory Board pra chupchap thakia de bi tayo pra sawal kurishe aro tai khan accountable hobo koishe. Extortion bishi hoi thakia Naga manu pra bardash kuri kena ahia do kamzori namanibi koi kena Naga manu khan napara hoi jai ase koishe. Aro public uprising hobole chotu spark ekta hi lagi ase koishe. Organization pra ki bhabna kuria Naga youth organization khan ke enika time de mili kena khara kuribole matishe. Dayo pra Angami Youth Organization logote khara kuribo koishe. Bishi hoi thakia factions laga khilaf kun manu ke bhui khilabole aro extortion kuribole hi tai khan laga ideology ase. Etu homoi Meluri pra Mulu Sefuri Kukharu para bi etu opor disturb hoishe koi kena NSCN K Khango pra Nagaland de AYO niche de development kam chuli thakia khan bon kuri dia bi Pochury manu aro Kiphire pra ja aha kuria manu khan ke direct biya ani ase koishe. Naga manu khan alag alag contribution pra nation building nimite kam kuria homoi etu kam khan do te taxation karne biya hua koishe. Contractor ke rule ho do nijor laga Naga brother ase koi kena tai contribution dia khan anti Naga nohoi koishe. Tai khan pra contractor ke death penalty dia do sobse devilish tarika ase koi kena condemn kurishe. Meluri sub division de road project jai thakia khan ke hijack kuria pra khushi napa janai kena organization koishe ki kun laga group pra bi enika disturb nakuribole lage.